Ope lenga si nai kerna renungenta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami bandu, sebab i ja i bas waktu si genduari enda Tuhan, tetap denga itemanindu kami, guna tetap begiken kerna katandu. Ngerana kam Tuhan, sebab kami enggo sikap begikenca. Enda me sembah toto kami, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Shalom man banta kerina, teman-teman Permata i ja pe kita ringan. Gundari seh ka kita i bas renungen PA-nta. Si ja ibuat renungenta e mekap i bas Padan si Mbaru, Kitab Matius. Matius 13 ayat 36 seh 43. Adi si enggo lit si baba Alkitabta, enggo banci sibenaken. Matius 13 ayat 36 seh 43, bagenda katana. Penjelasan perumpamaan tentang lalang di antara gandum. Maka Yesus pun meninggalkan orang banyak itu lalu pulang. Murid-murid-Nya datang dan berkata kepada-Nya, "Jelaskanlah kepada kami perumpamaan tentang lalang di ladang itu." Ia menjawab, katanya, "Orang yang menaburkan benih baik ialah Anak Manusia. Ladang ialah dunia. Benih yang baik itu anak-anak kerajaan, dan lalang anak-anak si jahat. Musuh yang menaburkan benih lalang ialah iblis. Waktu menuai ialah akhir zaman, dan para penuai itu malaikat. Maka seperti lalang itu dikumpulkan dan dibakar dalam api, demikian juga pada akhir zaman. Anak Manusia akan menyuruh malaikat-malaikat-Nya, dan mereka akan mengumpulkan segala sesuatu yang menyesatkan dan semua orang yang melakukan kejahatan dari dalam kerajaan-Nya. Semuanya akan dicampakkan ke dalam dapur api. Di sanalah akan terdapat ratapan dan kertak gigi. Pada waktu itulah orang-orang benar akan bercahaya seperti matahari dalam kerajaan Bapa mereka. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengar." Terjeng jenda pengogenta. Sekali nari salam ras mejuah-juah man banta kerina teman-teman Permata i ja pe kita ringan. Jenda tema si seh man banta e mekap benih si mehuli ntah sesa. Jadi, kita dihadapkan dengan dua pilihan. Benih si mehuli ntah gandum, atau sesa, ntah pe ilalang. Mungkin enda jadi sada penungkunen man banta uga maka sempat tema enda seh man banta. Jadi, i jenda teman-teman memang adi sinin kal secara nyata bahwa sesa enda kepeken mirip ras gandum ntah pe ras page adi kita i bas Indonesia. Jadi adi sesa ras page turah, e mesera mbedakenca. Adi kitik-kitik nari ia turah radu page mesera. Jadi, engkai maka mesera perban kai? Batangna seri, bulungna seri. Si mbedakenca pagi, page erbuah, sesa lang. E maka i bas peraninkenca, sesa enda ipisahken ku bas sada ingan, i je me ia itutung. Jadi sesa enda tetap pe terpelihara, tapi la lit ertina. Soalna i bas api ka ngkaringanna. Jadi kita pe selaku anak-anak Permata, enda kita ngerana kerna identitas. Siapa aku? Apakah aku sesa, ntah benih si mehuli? Bage. Jadi ibaratken saja pusuhta enda e mekap sada juma. Jadi bas juma enda, apai nge si melalana turah? Ntah sesa ndang lalan turah bas pusuhta ateku ka. Tapi jenda kekelengen ni Tuhan, kita diajak untuk berefleksi bahwa kalak si mehuli e darat lenga tentu bagas mehuli. Adi banci sikataken, rambut e nca radu mbiring. Lang deba lit kang enggo ka pirang pe rambutna me kin, tapi hati ise pe la metehsa kecuali Tuhan. Jadi, i jenda teman-teman Permata, kita iajuk guna ngamburken benih si mehuli enda ku anak KAKR, ntah pe agi-aginta. Jadi, sebelum kita mengamburken benih si mehuli, ya harus si nin lebe bas kita, bas kita benih kai si lit. Adi buen ngen benih si la mehuli, e la parah cuba-cuba ngamburkenca man anak-anak KAKR-ta. Anak-anak KAKR-ta man agi-agita. Sebab kita pe harus lebe banci jadi contoh si mehuli. Sebab ketika kita mau menjadi contoh, ntah pe kita ateta jadi panutan man agi-agita, ya memang kita harus layak. Ntah pe, ya, minimal kita lebe ula baga. Balah bage. Ula kam ngisap, dekku. Banci kari kanker ninta. Janah je isap e. Ula kam ngisap, dekku. Banci kari sakit ninta. Isap bas kita. E salah sada sesa. Enda salah sada contoh sesa. Tapi memang kadang kita pe nggit kang bage. Ula aku nin, kataku e bagiken. Enda sada, gua ningen ya, sada fenomena si unik lah bage. Kataku e bagiken, aku ula nin. Tapi jenda kekelengen Tuhan kita iajuk gelah, ya kita nin, katata pe ibegiken. Jadi katata ibegiken pe labo kerna kita harus ngatur-ngatur ia, ngatur-ngatur adek-adekta, si suruh ate-ateta, ntah lit suruh mama ia lalap si suruh, labo bage. Tapi jenda kita iajuk guna mereken contoh si mehuli man agi-agita. Ngasup ngen kita jadi teladan man agi-agita, ntah la. Jadi kekelengen Tuhan, i bas sogenta ndai, enda jelas teridah bahwa ise si sesa, ise si gandum, ise si naburken sesa, ise si nuan gandum, ras ja pagi inganna kerina enda jelas. Jadi, arah gambaren si enggo ibereken Tuhan Yesus man banta, tentu kita banci enggo sinin gambaren dirita, ku ja nge kita pagi. Adi sesa denga lalan bas ita, bagi bas ogenta ndai, ku apiah naring. Jadi kita selaku anak Permata, tek aku kita enda biji si mehuli. Tapi, uga kita menghadapi sesa-sesa si sekeliling kita. Ntah baik sesa i bas lingkungenta, ntah pe bas sekolah, bas kuliah, ntah pe bas pertemanen. Sabap banci saja sesa enda adi enggo kenca lebih tinggi daripada gandum, otomatis gandum e lanai turah. Jadi intina bagenda kekelengen Tuhan, teman-teman Permata, apalagi kita si sekolah i darat, ntah pe kuliah, balah ndoh arah keluarga. Jadi bas kuta, ya, kita ikenal dengan orang yang baik. Lo tehna kai pe ah, mehuli nge enda bage pendapat anak kuta. Tapi kenca-kenca kita seh i kota ntah pe ndoh arah orang tua, je urat benih si mehuli si bas kita, e lanai paguh. Adi enggo sempat kita tutupi sesa, kai si terjadi? Lit jah balap-balap, ise je? Anak Permata. Lit jah si erjudi, ise je? Permata GBKP. Jadi intina kai? Benih si mehuli e pe adi enggo tertutup ban sesa, la ertina. Lanai banci erbuah. Sebab kurang cahaya matahari bagi ia. Jadi kekelengen Tuhan, selaku benih si mehuli, harusna kita pe, ya, harus memperkuat urat kita, ntah pe memperkuat akar kita. Adi gunda badi sikatakenlah, banci sikataken memperkuat iman. Carana kai? Ya, enda. Baca Alkitab, mendatken diri man Tuhan. Gelahna ula kita terikut bagi sesa ndai, sia-sia galang, la erbuah, tutung kang dungna bage. E maka kari bicara lit kin pe temanta si erjudi, e kona, labo nggalar, sitik-sitik saja, cuba-cuba saja, gelah la suntuk nina pe bage. Enggo banci silawan. Kena saja, bagelah lebe minimal. Memang mungkin kari kurang temanta. Tapi ingat, beranilah berjalan sendiri demi kebenaran. Nterem gia kam je, adi si salah ndang ilakoken. Bage ya. Jadi kalak ni Tuhan, adi enggo kenca benih si mehuli si turah i bas pusuhta, otomatis buahna pe pasti si mehuli. Sebab ketika kita balah, contoh, kita man durin, sipangani durin, terken kita, ninta bage. Bau kai? Bau durin. Lo mungkin bau jering kam terken adi durin dapanndu, e bage. Jadi enda kalak ni Tuhan, emkap, ya, buahna. Jadi ketika Tuhan di dalam diri kita, ya, buahna kai? Perbuatan baik. Sebab kai? Tuhan si baba-baba. Jadi ketika kita mau ntah lit kalak erjudi, tergoda kita, singet, Tuhan bas aku. Lanai kita erjudi bage. Jadi kalak ni Tuhan, nuanken benih si mehuli memang la mesera. Tapi adi enggo kenca paguh uratna, piga pe sesa i sekeliling, lanai diati bage. Artina kita enggo berjalan lurus, lanai lit mbewat-mbewat. Jadi endam kalak ni Tuhan, harus kita jadi teladan, jadi benih si mehuli, maka si turah i bas agi-agita anak KAKR pe, ya benih-benih si mehuli. Sebab anak KAKR akan ke Permata, si menjadi penerus gereja. Endam iakap kami. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo ka kami dung megiken kerna kataNdu, bahanlah kataNdu enda jadi pepanken bas pusuh kami sekalak-sekalak. Endam sembah toto kami, kami ertoto, erkelengken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Amin. PA-ta enggo dung, salom ras mejuah-juah man banta kerina.